Ua yog pem no mus cuab nas los. Cuab wb nas los, saib saib nkawd los nkawd laib nas ntau npaum cas os. Yawg Leej Npos Lus, Leej Npos Lus los mus tom tsev no nrog nkawd saib seb na. Saib tso, saib tso, saib tso. Me ab tub mas coom heev, mus saib yog tshoob nas tso. Thov peb saib seb. Laib ntau npaum cas? Ua, nas ncuav. Ua, pawg tom nrooj thiab. Khwv tiag tiag. Yawg. Laib nas, nas ncuav. Ub, muab seb haj thiab laib peb tsawg tus. Khwv tiag. Yawg, ntau tiag. Ub, 11 tug nas ncuav thiab. Tej cov tom no twb yog me nyuam tham ntsooj thiab ntsooj xwb, tsis muaj nas tsuag kiag lawm, twb yog me nyuam tham ntsooj nkaus xwb. Khwv tiag, lawv cuab wb nas los. Nas ncuav ntau tshaj plaws na, cov phooj ywg na. Seb yog tias kuv lam nrog lawv mus, pom thaum lawv cuab, pom thaum lawv mus suav thiab mas xyov tias yuav cas lom zem, tab sis kuv tsis mus ne, ces no tsis pom. Tus me nyuam yaus no mas coom tshaj plaws, tus me nyuam yaus no mas nyiam kawg kiag na. Me nyuam yaus mas ntxim hlub tias me nyuam yaus khav heev, qhuas tshaj plaws li. Tau thiab, laib thiab na. Laib nas ntau tiag tiag li. Txav, txav. Tus me nyuam yaus puas kiag, me nyuam yaus mas nyiam nas tiag tiag li me nyuam yaus. Ib tiag tiag. Nwj nwj cuag li thiab. Tsab koj ntxej no he. Me nyuam yaus nyiam, me nyuam yaus no nyiam tiag tiag li, nyiam nas kawg kiag. Ub, laib ib tug me me txhais tes thiab lawm. Me nyuam yaus nyiam nas tiag tiag lawm. Ntau heev. Nws nqa tus me los cia, nws yuav tus loj xwb no na. Ntawm twb nqa los ne. Tus me ab tub no mas nyiam nas tiag tiag lawm. Me tub, los kov cov ntawd, los kov cov ntau ntau nram no mas. Nqa tus ko ca nram no es los yuav cov ntau nrad mas. Ui, paub mus xaiv tus loj lawm no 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 no. Ua yawg, xaiv tus loj thiab xwb yawg. Khwv tiag tiag, me tub no mas haj yam dig os. Tus no mas yog loj mas nws yeej quav nas xwb ntag los mas. Los, los zaum ze ze no, los ze ze no, los ze ze no. Me npais he, ua me npais he. Ua me npais tuaj, ua me npais, ua me npais he. Khwv tiag tiag, me nyuam yaus nyiam nas tiag tiag. Me nyuam yaus me ais tab nyiam nas tiag, tsis ntshai nas kiag. Nyiam tiag li na, qau qau tiag nyob. Ui, tus kua muaj hnub qau pes os. Qau qau, nab yuav yom, me ab yuav na. Saib ntau tiag, nas ncuav ntau tiag. Lwm hnub leej twg muaj siab xav noj nas xav noj noog, tuaj nrog kuv ob niag me nyuam no mus cuab na, cov me nyuam yau no lawv nyuam qhuav mus cuab los, nyuam qhuav mus cuab los txog na, nyob zoo os, nyob zoo nej sawv daws na.